In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti, Amen. Tui blatare Dei. Adem vivificatio fructuta mea. Iudicame Deus, discende causa mea, vincente non sancta, omne iniquitatis erube me. Quia tu es Deus, fortitudo mea, quare miraculis quartis in cielo, non fugime Evite nemicus. lucem tuam et veritatem tuam is eme reduxerunt in montem sanctum tu merita venacula tua. Et in tui vult altare Dei adem vivificatio fructuta mea. Confitebat vincitera Deus, Deus meus, quaretis anima mea requarga turbas me. Spera Deo ponima tu confitibor illis altare vultus mei Deus meus. Gloria Patri, Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. In Amen. tui blatare Dei. Adem vivificatio fructuta Et mea. nos mirabile Domini. Virginem aeteram. Confiteat in potente Beate Maria Semper Virgine Beate Michael Cantum Beate Novartis Sancta Portus Peter et Paula Omnibus Sanctus Sant Peccati Nimis Corredatione Perpetuum Mea culpa, maxima culpa. Ideo precor Beata Maria Semper Virgine Beate Michael Arcangelo Beate Novartis Sancta Portus Peter et Paula Omnes Sancta Vos Fratres orare per mirem nostrum. Misericordia tu potens Deus et misericordias peccatis tuis perducati ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Dei omnipotenti, Beate Mariae semper Virgini, Beatum Michaeli Arcangelo, Beatum Ioanni Baptiste, Sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi pater, mea peccare nimis coniatione verbum et opere, mea culpa, mea maxima culpa, in Deo precor Beata Mariam semper Virginem, Beatum Michaelam Arcangelum, Beatum Ioannem Baptistam, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et tibi pater, orare pro meum Deum nostrum. Misericordia Recti potente Deus, remissis peccatis, vestis peccat volet vitam aeterna. Amen. Idus et celos et sfera revisione peccatoris nostros, et nobis omnipotens et misericordias Dominus. Amen. Deus conversus vivificabis nos. Et lex tua et habitur in te, Ossende nobis Domini misericordiam tuam. et salutare tum nobis, Domine exaudi orationem meam. et clava meus ad eveniat, Dominus vobiscum. et cum spiritu tuo. Oremus. Scio cui credidi et cetus sum quia potens est deposito meum servare inium diem justus iudex. Domine povasti me conobiste me, tu conobiste meam et resurrectione meam. Gloria Patris Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Scio cui credidi et cetus sum quia potens est deposito meum servare inium diem justus iudex. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, gloria in excelsis Deo, et in terra pax omnibus bone voluntatis, laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus ex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii Iesu Christe, Domine Deus agnus Deis Filius Patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipit de peccationem nostram, qui sedis ad extrem Patris, miserere nobis, oniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Oremus. Deus que universorum mundum beati Paulia apostoli predicatione doculisti, da nobis quesumus ut qui eius odie confessionem colimus perius et exempla gradiamur. Deus que beato Petro apostolo tuo colatis clavibus regni celestis, ligandet que solvendi pontificium paridisti, concede ut intercessiones Deus auxilio a peccatorum nostrorum nexibus liberemur, qui vivis et resurrenius cum Deo Patri, Patri, Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lex factum apostolorum. In diebus illis Saulus aduc spirans minarum et cedis in discipulos Domini, accessis ad principem sacerdotum et pecit ab epistolas in Damascum ad synagogas. Ut sicos invenisset uius viros ac mulieres vinctos perduceret in Jerusalem, et cum iter faceret contingit, ut appropinquaret Damasco, et subito circumfusit eum lux de cielo,
et cadens in terram audivit vocem dicentem sibi, Saule, Saule, quid me persequeris, qui dixit, quis es Domine, et ille ego sum Iesus, quem tu persequeris, durum est tibi contra stimulum calcitrare, et tremens ac supens dixit Domine, quid me vis facere, et Dominus ad Deum surge et in credere civitatem, et tibi dicetur tibi quid te oporteat facere. Viriatem illi qui comitabantur cum eo, sabant stupefacti, audientes quidem vocem neminem autem videntes. Surexitatem Saulus de terra, abetis qui oculis nicil videbat. Ad manus autem illum tahendes introduxerunt Damascum. Et ira tibi tribus diebus non videns, et non manducavit ne credibit. Erat autem quidam discipulus Damasci nomine Ananias. Et dixit ad illum in viso Dominus Anania, at ille ait ecce ego Domine. Et Dominus ad Deum surge et vade in vicum qui vocatur rectus, et quere in domo Iude Saulum nomine Tarsensem, ecce enim orat. Et vidit virum Ananiam nomine introientem et imponentem sibi manus ut visum recipiat. Respondet autem Ananias, Domine, audivi a multis de viro hoc, quanta mala fecit sanctis tuis in Jerusalem, et hoc habet potestatem a principibus sacerdotum alligandi omnes qui invocant nomen tuum. Dixit autem Matteum Dominus, vade quam vas electionis est mihi iste, ut portet nomen meum curam gentibus et regibus et filiis Israel. Ego venim ostendam illi quanta oportat Deum pro nomine meo pati. Et abiit Ananias et intuevit in domum, et impones in manus dixit, Saule, frater, Dominus misit me Iesus, qui apparuit tibi in via, qua venievas ut videas, et impliari Spiritus Sancto. Et confestim ceciderunt apocuis eius quamquam squame et visum recepit, et surgens baptizatus est, et cum accepisset cibum confortatus est. Fuvit autem cum discipulis, qui erant Damasci per dies aliquot, et continuo in synagogis predicabat Iesum quonam ices filius Dei. Stupebant autem nomnes qui audiebant et dicebant, non ices qui exponiabat in Jerusalem eos, qui vocabant nomen isut, et ucat hoc venit, ut vinctos illos duceret ad principes sacerdotum, Saulus autem multo marsis convalescebat, et confundebat Judeos, qui habitabat Damasci, affirmans quonam ices Christus. Deo gratias. Qui operatus est Petro in apostolatum, operatus est et mihi intelligentes, et connoverunt gratiam Dei quid alta est mihi. Gratia Dei in me vacua non fuit, sed gratia eo semper in me manet. Alleluia, alleluia. Magnus Sanctus Paulus, vas electionis, vere digne est glorificandus, qui et meruit tronum duodecim possidere. Alleluia. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, sequentia Sancti Evangelii secundum Matteum. gloria tibi Domine. In tempore dixit Petrus ad Iesum, ecce nos reliquimus omnia, et secuti sumus te, quid ergo erit nobis. Iesus autem dixit illis, amen ego vobis quod vos qui secutiasis me in regeneratione cum sederit filius hominis in sede maiestatis summe, sed ebitis et vos super sedes duodecim, judicantes duodecim tribus Israel. Et omnes qui reliquerit domum per fratres, aut sorores, aut patrem, aut matrem, aut uxorem, aut filios, aut agros, propter nomen meum, centuplum accipiet, et vitam aeternam possidevit. Laus tibi Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Oremus, mihi autem nimis honorati sunt amici tui Deus,
nimis confortatis et principatus eorum. Voilà, te frasme pe subscription. Pani potenzialna. Susubia Domnul sacrificium nemanibus tuis, at laudem et gloriam nomen sui, at utilitatem corpore nostram totiusque ecclesiae sue sanctae. Et omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo, Sursum corda. habemus ad Dominum. Gratia gabus Domino Dio nostro. Dignum et justum est. Viridium et tusum est ecum et salutare, te Domine supplicere exalare, ut regem tuum passetere non deseras, sed per beatos apostolos tuos continua protectione custodias, ut hisem rectoribus governetur, quos operis tui vicarios e idem controliste praese pastores. Et idio, cum angelis et archangelis controles dominationibus, cum omni lecet celeste exercitus in gloria tuae canimus sine fine dicentas. Sanctus, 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 Dominus Deus et Sabaoth, plenius in celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
Nobiscum peccatoribus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus preceptis notaribus monite divina institutione formatio de dicere. Pater noster quid in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, Sed libera nos a malo.
per omnia secula seculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Dona nobis pacem. Domine nos undiens. Domine nos undiens. Domine nos undiens. Amen dico vobis, quod vos qui licis omniae securitatis me, centum ecce pietit fidem aeternum possibilibitis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo.
Oremos. Sanctificate Domine salutari mysterio questus, ut nobis eos mondesis oratio, cuius nos donasti patrocino tu venari, edificet nos Domine munus oblatum, ut sicut in apostolo tuo Petro te mirabile predicamus, sic per illum tue sumamus innocensi lagitatem. Per Dominus Christus Filium tuum, qui te conviviat Trinitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, ite missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotent Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum, Et cum spiritu tuo, initium Sancti Evangelii secundum Johannem, gloria tibi Domine. in principio erat verbum et verbum et apud Deum et Deus erat verbum, hoc ad principio apud Deum, omnia per ipsum facta sunt, id sin ipsum factum est, nec factum est, in ipso vita erat et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet et tenebrae non comprehenderunt. Et fuvit homo missis ad Deo quum nomat Johannes, id vini testimonium, a testimonia periberet et illumine pomest cedrent per illum. Non erat ille lux et testimonia periberet illumine. Erat lux veraque illumator hominem venetum nec mundum. In mundo erat de mundo persum factus est monzem cognovit. In propria venita de sui non ecceperunt. Quod lot ecceperunt Deum et dele Deis polsate filo Dei fieri. Is vitirant nomine eius, non ex sanguinibus, ne constate carnis, ne constate viri, sed ex Deo nate sunt. Et verbum caro factum est et habitat in nobis et vidum bona meas, non quam genetia pater dem gratia et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita lucet pes nostra, salve. A te clamamus exules filii Eve, A te suspiramus, gementes et flentes in ac lacrimarum vale. ea ergo advocata nostra, in nos tuos misericordes oculos nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post exinem ostende. O clemens, o piadus, Virgo Maria, Ora pro nobis sancta Dei genetrix. udini inviciamur promissionibus Christi. Oremus Deus effulgem nostrum et virtus, populum a te clamante propitius respice, et intercedente glorios Immaculata Virgine Dei Genetice Maria, cum beato Iosebius Pons et grata apostolis tuis Petru et Patribus Sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertari gradatione sanctimate ecclesiae pleci defundimus, misericordia in exaudi per un Christum Dominum nostrum, Amen. Sancte mihi canti definem prelio, contra nequitiam et insidias diablis et presidium, imperet ille Deus supplice de peccamur, tu que pecis me celestis sapiens spiritus malignos, que perditionem anima pervegamur in mundo, divina virtute in inferno detrude, Amen. Gloria Sanctissimum, Miserere nobis. Gloria Sanctissimum, Miserere nobis. Gloria Sanctissimum. Miserere nobis. Gracias.
Amen.